Oke guys, ini baru pulang dari temenku. Habis ambil motor ini, My Tiger di Horang. Ini sekalian tes. Habis ini keling rongsol, keling ulang rongsolnya karena dia kocak. Jadi rongsolnya dikeling ulang, ganti karetnya juga, terus laker yang luarnya kampas kopling itu sama kampas koplingnya sekalian. Mungkin videonya gelap ya, saya jalan gelap habis hujan. Ini udah jam 1 pagi. Ini aku paling penyesuaian koplingnya casingnya temanku nggak kayak biasanya kalau aku pakai. Ini agak kaku sedikit soalnya tadi habis pakai motor teman yang koplingnya mepet banget sama ini orang pada gimana nih naik motornya nih. Kita coba gas-gas, nanti di lampu merah kita dengerin suara rongsolnya kayak apa. Hitungan tiger standar 110 120 kayak gini mah udah enak. Gigi 4 110 gigi 5 pantesan kok naiknya lambat. Licin habis hujan. Aku lebih feel motor ini soalnya udah biasa. Kita dengerin bisik nggak di berhenti. Aman ini, tapi ini kan kurang gede dikit. Jalan gasnya kurang gede dikit ya. Mobil di belakang bis, saya dalam bis lagi kencing itu orang males tau. Udah pelan aja biar bisnya duluan, jalannya nggak mungkin buat nyalip, bukan ada motor pelan ya. Ini jalan wates guys, jam 1 pagi. Tadi mati listrik hampir 2 jam tadi, ada 2 jam mati listrik. Kayaknya sampai di